La story nostalgie. La story nostalgie. Brice de Passe. Chaque été, la Belgique est la terre des festivals. Oh, il y en a un qui démarre tous les 2 jours. Et donc, de Dour à Tomorrowland, en passant par les Franco et Ronquière, cela fait des milliers d'artistes et des millions de spectateurs qui sillonnent notre beau pays avec tentes, sacs de couchage et boules qui est. Bref, le festival pop est devenu chez nous un événement familier. Mais savez-vous qu'il n'en a pas toujours été ainsi? C'est même un phénomène très récent. Mieux, c'est en Belgique que tout a commencé sur le continent. En effet, le tout premier festival pop-rock se tient à Amougy, près de Tournai en 1969, juste dans le sillage de Woodstock et de l'île de Wight. Nous y reviendrons. La Belgique est donc pionnière en matière de festival continental. Et vous savez quoi? Elle va le rester. Tout recommence donc au milieu des années 70 avec une idée géniale, créer un festival jumeau des 2 côtés de la Flandre, l'un à Werchter et l'autre à Torhout, près de la mer. Quand? Au début des vacances, juste avant que les jeunes ne partent. Le succès est foudroyant. En moins de 10 ans, on passe de 5000 spectateurs par jour à 60 000. Torhout-Werchter devient très vite une institution et un exemple que nos pays voisins vont pourtant mettre bien du temps avant d'imiter. Impossible et inutile d'énumérer toutes les stars du rock et de la pop qui y sont passées puisqu'ils y sont tous venus, de David Bowie à U2 et des Red Hot Chili Peppers à Bob Dylan. Tous, je vous dis, même Michael Jackson et Madonna. Aujourd'hui, ils sont une petite trentaine par édition. Cela fait beaucoup d'artistes et beaucoup d'anecdotes. Ainsi, en 1981, les stars du reggae jamaïcain Toots and the Maytals confondent Torhout et Turnout et ils se retrouvent à 155 km de là, sans GPS ni GSM. Et en 1997, David Byrne des Talking Heads arbore un très beau kilt sur scène. Quant à Sheryl Crow, elle photographie tout le monde. Et oui, c'est loin d'être banal, car à l'époque, on ne fait ni selfie et il n'y a pas d'internet. Mais voilà, l'américaine, en plus d'être une tête d'affiche, réalise cette année-là un article pour le magazine Q. Quant au groupe de métal brésilien Sepultura, il joue tellement fort en 1994 qu'il déclenche les alarmes des voitures sur le parking, provoquant une belle pagaille. Et tiens, en parlant de kilt, la palme de la tenue vestimentaire revient à Flea, le bassiste des Red Hot Chili Peppers qui, 2 ans plus tard, va jouer en tenue d'Adam. Et même s'il est coutumier du fait, saluons le courage du musicien. Car oui, le fond de l'air peut être frais en Belgique, y compris au début de l'été. Enfin, la palme d'or de la fausse bonne idée revient à Iggy Pop. En effet, en 1991, celui qu'on surnomme l'Iguane demande au public de balancer des bouteilles en plastique sur scène, histoire de mettre un peu d'ambiance. Mais lorsque Sting, qui passe juste après lui, entame Message in the Bottle, le même public reprend aussitôt le tir nourri de bouteilles en plastique vides, mais aussi pleines. Et les secouristes auront beaucoup de boulot pour soigner des nez cassés et de légères commotions cérébrales. Et donc, l'été prochain, à l'entrée du festival, si on vous confisque les bouteilles en plastique, vous n'en serez pas étonné car vous n'ignorez plus tout ce qui est arrivé près de chez vous. Hot time, summer in the city, back of my neck getting dirty and gritty. Been down, isn't it a pity? Doesn't seem to be a shadow in the city.